Helo, shwmae. Dwi yma i siarad efo chi am Gemau Torri'r Garw ar-lein. Dwi wedi trio pob math o gemau torri garw gyda sesiynau gwahanol ar-lein eleni. A dyma rhai o'r syniadau sydd wedi gweithio'n dda iawn gyda phlant, pobl ifanc ac oedolion. Wrth gwrs, os da chi'n rhedeg sesiynau gyda phlant neu pobl ifanc neu pobl bregus, gnewch yn siŵr chi'n dilyn canllawiau pa bynnag mudiad da chi'n rhedeg sesiwn ar eu cyfer nhw. Ond yn amlwg, os da maen nhw'n criw da chi'n gyfarwydd gyda, gnewch yn siŵr chi'n dilyn y canllawiau chi wedi bod yn dilyn ers cwrdd yn eu sesiwn nhw. Felly, mae'r sesiwn yma yn addas ar gyfer Teams, neu ar gyfer pob math o blatfformau Google, neu ar gyfer Zoom wrth gwrs, ble mae lot o bobl yn defnyddio Zoom. Nawr, y gêm gyntaf dwi eisiau siarad amdano chi ydy'r gêm dwylo fyny neu lan. Nawr, ar y platfformau gwahanol, os da chi'n rhoi pobl ar mute, weithiau da chi'n gofyn, os mae rhywun eisiau gofyn cwestiwn, maen nhw'n rhoi llaw fyny neu lan. Felly, defnyddio hwnna di hwnna ar gyfer gêm bach gystadleuol. Felly, mae hwn yn dda iawn ar ddechrau sesiwn neu ar ddiwedd y sesiwn, neu hyd yn oed hanner ffordd i wneud yn siŵr mae pawb dal yn effro yn ystod be bynnag da chi'n neud yn eich sesiwn chi. Felly, be dwi'n neud yw dilyd pawb i wneud yn siŵr maen nhw'n gwybod sut i ddefnyddio dwylo fyny neu lan, ac wrth gwrs, gofyn i pawb roi dwylo lawr, a wedyn dwi'n cyfri o 5 i 0, a wedyn y ras yw wedyn, y cystadleuaeth yw pwy bynnag sy'n rhoi llawn fyny gyntaf, pwy bynnag sy'n ymateb gyntaf. Felly ti'n dweud 5, 4, 3, 2, 1, 0, a mae pobl yn rhoi dwylo fyny. A dwi wedi cael pob math o hwyl efo hwn, pobl yn rhoi llawn fyny'n gynnar, gael rhyw fath o false start, mae wedi gweithio'n arbennig o dda gyda phawb, ac yn amlwg mae'n ffordd o wneud yn siŵr mod i ymgysylltu gyda'ch sesiwn chi, a mae'n ffordd dda o ddechrau'r sesiwn hefyd. Syniad arall sy'n debyg iawn yw defnyddio'r chat dro hyn, edrych na dwylo lan, defnyddio'r chat, sef ras i ateb cwestiwn. A be chi'n dweud yw, chi'n dweud, wel, dwi'n mynd i roi cwestiwn yn y chat, a mae fyny chi ateb y cwestiwn yna mor sydyn a chi'n gallu. Ac eto mae'n dod lawr i sut maen nhw'n ymateb. Mae'r ddau yma yn dda iawn ar gyfer rheina falle sydd ddim mor hyderus ar y meicroffon, a falle fod ydy camerâu nhw ddim yn gweithio. Felly mae'r ddau beth yma'n ffordd dda o wneud yn siŵr mae pobl yn rhan o'ch sesiwn chi. Mae'n creu bach o gynnwrf ar ddechrau neu ar ddiwedd y sesiwn neu hyd yn oed hanner ffordd, a mae'n ffordd dda o jyst bywiogi'r sesiwn hefyd. Nesa, falle mae rhai o'r chi wedi gwneud hwn, ond mae'n syniad da iawn, sef helfa drysor. A mae'n gweithio'n dda gyda phlant, ond yn wir, mae'n gweithio gyda pobl ifanc ac oedolion hefyd, yn wedi greu gystadleuol. A be chi'n neud, mae'n bwysig fan hyn fod pobl yn defnyddio eu camerâu nhw. A gyda helfa drysor, be chi'n neud yw gofyn i pobl mynd i nôl pethau. Felly, falle byddwch chi'n gofyn i pobl nôl rhywbeth glas. Neu falle gwisgo tei. Felly mae hangen i rwy'n redeg fyny i stafell wely neu rwle i nôl tei a gwisgo cyn dod nôl i'r camera. Falle nôl rhywbeth fel darn o fara o'r gegin, papur tŷ bach neu rhywbeth melys. Nawr yn amlwg, gyda pethau fel hyn, cystadleuol plant neu pobl yn rhedeg gwmpas y tŷ, mae'n rhaid bach o rhybydd o flaen, neu'n siŵr pobl yn gwybod am hwn, ond eto mae'n greu lot o gynnwrf. A mae'n bwysig iawn fod camerâu pobl yn gweithio, felly mae'n amlwg fod yn grŵp chi'n gyfarwydd gyda, ond mae'n gweithio'n arbennig o dda. Ar ein ola wedyn, o'r syniadau bach yma, yw tynnu llun. A mae hwn yn dda eto, falle rheina sydd ddim mor hyderus yn siarad, ond eto falle maen nhw'n dda iawn gyda chelf. Felly be mae pobl da chi'n neud yw, da chi'n dewis falle, da chi'n neud, mae chi 2 funud i dynnu llun o gath, neu o gi, neu o berson. A maen nhw'n cael 2 funud, a wedyn maen nhw'n dal eu lluniau fyny at y camera, a mae'n dasg greadigol iawn. A fel dwi'n dweud, falle mae rheina sydd ddim yn cymryd rhan yn sesiynau holi ag ateb eich sesiwn chi, ond mae'n arbennig o dda ar gyfer rheina sy'n dda gyda celf, a mae'n jyst bach o hwyl, mae bach o dywelwch, a falle mae'n syniad da, achos mae'n tynnu llygad oddi ar y sgrin. Falle maen nhw'n cael darn o bapur, a maen nhw'n gallu tynnu llun yn lle jyst edrych ar y sgrin o hyd. A mae'n ffordd dda o arddangos talent eich grŵp chi yn eich sesiwn hefyd. A mae'n syniad da i falle dynnu llun o gwaith y pobl sy'n gymryd eich sesiwn chi hefyd. Felly dyna'r syniadau sydd gen i ar gyfer Gemau Torri'r Garw ar-lein. Ewch allan i drio nhw yn eich sesiynau ar-lein chi. Diolch yn fawr iawn.